Baik bosku, kembali lagi bosku bersama saya bosku. Kali ini saya akan ngetrip bosku. Sekarang tanggal 26 Juni. Oh, Juli bosku ya. 26 Juli 2021. Kali ini saya akan ngetrip ke Manyar sama andalan Hino Putih Cak Diki bosku. Tapi sebelumnya saya mau ngasihkan gorengan dulu bosku. Habis itu nitipin peda langsung berangkat bosku. Kita tunggu Cak Dikinya bosku. Oke, jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. Nah ini guys, kamu gosek ya? Oke bosku, lanjut bosku ke penitipan sepeda bosku ya, Pulau Ngempol. Ini kenapa? Bareng alot ini. Ini Cak Dikinya bosku. Langsung naik bosku. Oke bosku, langsung berangkat ke Manyar bosku. Langsung gasdor Manyar. Tuh. Alot ini. Ya, enak ya. Waduh, Tol Terjo. Macet bosku. Wah. GSL. Oh, balonnya Mas Joni lah ini gua. Dan mungkin ada tol. Ya kalau tak ngoyo sih ini, ngoyo. Bentar bosku, mau beli etol dulu bosku.
panjang macet. Gerbang tol Maru, bosku. Ketemu emak. Oh iya bosku, ini kapal darat bosku ya. Kapal darat bosku, tim kapal darat konvoy. Depan itu juga tim kapal darat bosku. Mobil Sumatera bosku. Amit Sewu, tim satelit. Tim satelit. Amit Sewu kula. Itu stadion Gelora Bung Tomo GBT bosku ya. Itu stadion GBT.
Kita mendingan ban dulu bosku. Tol Romo bosku. Love YouTube bosku. Tapi nanti linknya saya taruh di deskripsi atau di pojok kanan atas. Pojok kanan atas ini bosku. PJ Mas Adit. Nggih. Mas Najib. Corona bisa menyerang siapa saja. Berdoa memohon pada Tuhan yang kuasa. Ini saya nggak bisa ikut bongkar bosku. Jadi dibawa dulu aja bosku. Bersama Mas Najib. Boleh warung ya Mas? Boleh warung ya. Nanti ke Mas warungnya Mas. Oke, Kastar. Masker di luar rumah dan jaga jarak Anda. Ngopi bosku, ngobar sama Mas Najib yang punya channel YouTube Najib 1307. Jangan lupa subscribe bosku. Jangan lupa subscribe yang punya Pantura. Pantura Dentless, resik. Kalau tak balik. Oke, siap. Pun. Ayo wis.
lanjut guys. Susu Hindi mo rin. Ito yung mga dulu guys. Ini gue ya. Oh, sarapannya paling dulu. Buat apa? Macet air. Kanan Didi, kanan Didi. Oh ya. Kan telu. Ah, di sini nih gua. Loh, Pesek. kumpes. Beli uye. Kanan Didi. Kanan Didi. Sudah sampai sini bosku. Terus Kompos. mungkin sampai sini dulu aja bosku. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. Oke. Terima kasih. Saya mau ambil sepeda bosku. Buat tenang. Gawe. Oh tak buka. Kan mau ngambil. Walah. Oke. Saya mau ambil sepeda bosku. Oke, jangan lupa like, share, komen, dan subscribe.
Terima kasih bosku.